Nej mus tas nej tseem tso lub koj pog thiab. Los, pov twm os. Tej txiv kheev a, txiv kheev. Yeej nqa mus ntxuav lauj kaub tom dej hwb. Nqa lauj kaub mus lauj kaub dub kub kub. Kheev deb deb mas txhob muab ntawm tsis muaj dab tsi muab de, mas muab de txias tod haus xwb. Saib yus lub ces lub xub tawm tom lawv li tshais soj xwb. Ces yus lub xub tawm ces yus tau ntej, lawv lub xub tawm ces lawv tau ntej. Xub nam ib qhov me, xub nam, xub nam ho cov kuv, kuv ho nplej qhov nplej xub nam. Rau mov noj ntawm hav ntoo ne. Cov poj niam los noj mov nram no. Cov poj niam los noj mov sab nram no. Cov poj niam noj mov. Los, los, peb los hu. Cov poj niam noj mov sab nram no. Yog muaj tus npua tes nrhiav tias koj hais li koj xav tau kuv no mas yog ib dhia ntxeev na. Muaj tus tub laus tim tsev tsis pom koj. Kuv ntshe koj los, kuv ntshe koj twg, koj los ntov li, li koj kuv twg. Lawv kwv ntoo lus. Rov qab los. Kuv los kuv nyob nyob kuv mus tim teb mas tau txob kwv twg tias. Kwv ntoo, kwv ntoo. Los noj xu rau lub sij hawm tav su no na, lawv koom lub ntees, zov lub ntees. Los noj su, pub noj su lawm. Kuv tau kuv los ob tug. Los ob tug ntxiv, poj niam. Tshuab tsawg tus poj niam mus lawm pem koj tsev. Mus keeb txiv neej pem. Peb paub tias tas los tais nej ua ntej ntag, nej tsis txiv thiab nej cia lawv zov nej haus cawv mas pom tias lawv. Nej cov poj niam los saib tom no mus, los saib tom no saib yog cov txiv tshuav li cas mas. Xiab kiag, xiab kom kuv tsis noj tsev mog. Ces poj niam coob tiag, ob tug poj niam kiag xwb. Poj niam coob kawg li. Cov poj niam los noj mov pem no. Lug nrug peb tsev xyom cuab noj ib pluag sub tsuag.